Rosapino e Gennarino. A chisto mo a chi è figlio? A Gennarino. Pure chisto. Gnorsì, pure chist'ato. Figlio di NN e Rosapino, va buo'? Ah, va buo'. E statte buono, va. N'anno passaje. Padre, bonasera. Cu chi l'hê fatto? Beh, cu Gennarino. N'ata vota cu chillo, ciorta nera. Figlio di NN, ch'aggia fa'? Passaje n'at'anno. Sponta Rosapino, tenenno 'mbraccio n'ato piccerillo. Neh, Rusinè, è figlio 'e Gennarino? Gnorsì. DNN. E ch'aggia fa'? Comme che 'a fa'? E che vulite che faccio? T' 'o spuso a Gennarino e bonanotte. Io m' 'o spusasse, padre, ma che saccio, m'è nu poco antipatico, ecco qua. Ciao, sono Gennaro. Se il video ti è piaciuto iscriviti al canale, ne troverai tanti altri ancora più belli.